Pamiarsa, Satuan Polisi Pamong Praja Satpol PP Kabupaten Badung nglaksanayang patroli ring kawasan keselamatan operasi penerbangan KKOP Kedonganan. Parikrama inucap maprakanti sareng Satpol PP Provinsi Bali, prasida nreptiang tetiga layangan sane ngumbara ring Kedonganan. Tios kauduhang nedunang layangan, petugas taler ngicenin pembinaan majeng penerbang layangan. Kepala Satpol PP Kabupaten Badung I Gusti Agung Ketut Surya Negara ngawedarang, yening parikrama inucap sujatinnyane kaprakarsain olih Satpol PP Provinsi Bali antuk nyarengang Satpol PP Kabupaten Badung. Saking provinsi nedunang pitung diri personil, limang diri penyidik pegawai negeri sipil PPNS, sareng Danki tur Wadanki raris paiketan daning nedunang BKO Kuta. Salami patroli, petugas manggih wenten tetiga layang-layang sane ngumbara ring jalan toyaning lingkungan Pasek Kedonganan, inggihan antuk soroh layangan cutek miwah kalih layangan burung. Para penerbang layangan raris kauduhang antuk nedunang layangan mawinan wewidangan inucap rumasuk kawasan bebas layangan. Petugas taler selanturnyane ngicenin pembinaan indik kawentenan Perda Nomor 9 Tahun 2000 tentang larangan menaikkan layang-layang dan permainan sejenisnya di sekitar Bandara I Gusti Ngurah Rai. Paiketan dane taler ngulengang indik mabuatnyane rasa eling krama ring sajeroning nelebang uger-uger antuk manggih keselamatan samian angga. Pamargi inucap pinaka silih tunggil pangupaya Satpol PP Kabupaten Badung miwah Provinsi Bali ring sajeroning ngraksa keselamatan penerbangan tur ketertiban umum. Krama taler kaaptiang sida nyokong pamargi inucap. Parwata Bali Post nguningayang.